Subsídiu uma-kain dolar 200 husi governu ne'ebé apoiu ba povu, lori sofrimentu boot ba povu Timor-Leste. Kestaun ne'e fó sai husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, xefe bankada CNRT, Patrocínio Fernandes, liuhusi plenária dahuluk ba tinan 2023 nian iha Parlamentu Nasionál segunda ne'e. Taxa para depois bele hetan reseitas, depois ita lori sofrimentu boot ba povu ke iha situasaun ne'ebé ita la hadi'a povu nia moris ekonomia, i depois povu nia podér de kompra mós la iha, ita lori 200 dólar ba karik tiha ba povu nia matan, ne'e sai rahun karik tiha ba povu nia matan, depois ita introdús polítika ida osan reseita de Estadu nian tenke mai husi povu, liuhusi sostan ba impostu, ba mós hasa'e taxa. Nia dehan loloos governu aplika presu aas ba sasán ne'ebé lori moras ba povu, hanesan masin-midar, bebidas no tabaku, la'ós aplika presu hotu folin-sa'e. Karik governu hakarak aplika ba nesesidade hotu, mak signifika governu lori dezastre no sofrimentu ba povu iha rai ida-ne'e. Madalena Horta, STL News.